ei . nüüd läheb õudseks . see on Resident Evil 2 demo , Resident Evil 2 tuleb tegelikult juba reedel välja . seega on viimane aeg läbida see 30-minutiline seiklus . see ääretult rahulik jalutuskäik rannal päikesevalguses , päikeseloojang ja taustal on Backstreet Boys . Maris , kas sa oled valmis ? ma tahaks küsida seda sinu käest , sina oled see , kes nagu tussab natuke . absoluutselt , ma olen alati valmis , lähme , story . ma olen Final Game ei differ , ma olen valmis selleks , davai , let's go . mähkmed on ikka üles . ma teen selle ühe korraga läbi , ma teen speedrun'i . see oli mingi alla 3 minuti oli speedrun minu meelest . Issand , mis nägus , poiss . natuke siis . oota . ta peaks pesma . võib-olla veits rokane . natuke seepi , ma võin töölt alla tuua , meil on küll aga seepis . kipu , mis ma siin saan teha ? tee midagi . kas see on nüüd ? This button too . sul on keep out peal , miks sa tegid selle lahti ? sest ta ütles mulle , et explore ib seda raundiks , tegelikult kas ma pean kohe minema ? kas ma pean kohe minema sinna ? ma ei taha minna sinna kohe , äkki . okei , see on cutscene , never mind . nii ilus . Spooky , ei . Fuck . kas ma saan tagasi ? kes kinni pani selle ? Raiped . ma tahtsin avastada . Poleks vist pidanud . kui mäng ütleb , et explore your surrounding , siis fucking explore your surrounding , eks ole . mul ei ole seda , olgem ausad . ei taha . eelmine kord , kui ma vajutasin A-d , siis ei juhtunud head asjad ukse juures . ah , ole nüüd . Okei, see oli see katusevärk , tähendab laevärk . sama asi . juba kardab lihtsalt iga väikse hääle peale . absoluutselt mitte . ma loodan , et sa öösel saad ikka magada . sisestab kaasa , ta on ju katus . vaatame tegelikult , tšekime , siin on mingi suurem tuba . mine . ei vä ? nüüd sa siis ei lähe uksest sisse . Drop . mis siin on ? kas siin on midagi head ? see on mingi väga vesine kontor . saad sa aru , ma pean seda täismängu pärast mängima hakkama ju . aga see on ainult hea jah ? ei . miks ? miks ta hea on ? miks sa kardad ? mis ei ole üldse õudne ju . see on õudusmäng , see peabki õudne olema . ma pean , see , et ma kardan , see on nagu , see tähendab seda , et see on hea mäng . ei vä ? kas ei mõista oma loogikat ? ei noh , oleneb , kui kaua sa seda julged mängida järjest . 30 minutit demo harjutab mind ära . päris äge makk . aga see kuidagi veits nagu siuke , veits flat on . no mina mängisin seda originaali , mängisin , kui ma olin mingi 10 või 11 , see oli siis juba hirmus . Oh boy . miks sa varastad talt asju ? Matilda . ei ta , sa ei saanud varastada . tal ei olnud midagi . mõttetu laip , sellest ei olnud mitte mingit kasu . Holy fuck . lõpuks ometi valgus . mida ma siin teha saan ? Mac ei tööta . pimedus on palju lahedam . kas ma saan äkki intervjuu anda kellelegi ? ei . podcast . jaa , kiire podcast . kõige kiirem . Oota , keegi just kuskil kobistas . kas ma pean tagasi minema ? ja teeb kollu . tuleb , teeb tere , teeb musi sulle põse peale . ma absoluutselt ei mäleta enam , kus ma tulin . ei , siit ma tulin , fuck . God damn it , see on nii segane . ma juba unustasin ära , ma unustasin ära juba , jaa . pärast ongi mingi lihtsalt mängid demo ongi niimoodi , et lihtsalt 30 minutit jooksed siin . Hold . Davai , Leon , sa oled tugev poiss . keegi on putru söönud . Lõvikonserv . okei, tegelikult ei . lõvikonservist on asi kaugel . putru . ikka vana aja kaera . Ei meeldi , oota , ma näen , vaata , mis siin on . siin ei ole midagi . see tundub nii . jaa , ei , peldikud , no , no thanks . ma ei tea , kas mul on vaja minna , samas nagu võiks , eks ole . miks see kõlab nagu keegi tuleks kuskil ? no .
Sa saad see võtta see spray, First aid spray. Viib su ai ära. Ja teeb mu hästi lõhnavaks. No, kes see lasi vaad? Üle? Keegi... Keegi sõivist midagi natuke... Ja. Keegi lasi umbe selle? Ikka juhtub ütleks selle peal, aga noh, viisakas oleks olnud ära koristada enda järgi. Ilus näeb välja. Tähendab, mitte see peldik, aga mäng. Kas ma seda seda proovin? Ei, no on ilus mäng, noh. No see näeb ikka väga see on... ilus. Jah, Jesus is need right. Need raibad on ka siitaks ilusad nagu. Mis mõttes? I cannot use. Kas ma ei saa seda tulistada lahki? Nope. Nii palju siis sellest. Jesus Christ. See tuleb... Mis see on vist Oota. Nüüd? Kas sa oled siin? Ei, sa oled siin. Ei, ta on see exitis. Kas ma tahan tau? Kas ma ikka tahan saada? Ma ei tea. Ma olen vaata, mis siin on. Miks sa jätad inimese ukse taha? Ei, selles mõttes, et... Aa, see vist... Seal hoopis. Ühesõnaga, ma lähen vaata seda teistust. Jõudame vahele. Natu teiseid. Mulle meeldis. God damn it, see uks on kinni ühesõnaga. Kurat. Heakene küll. Ja. Kas siin on midagi head? Mis nõud sa? Mis nõud? I'll get you out! Okei. Ja siis... Ja nüüd tuleb mingi spooky. Please! Come here, help me! Oo, mis sul on? Ja see on mingi... Ja nüüd keegi sööb tere. Või poole nii tere söödud. Aa, nüüd sööd tere. Yeah. Hang in there. See on nagu... Jah. Mõtle, mida ta nagu... Juu! Lootis saavutada sellega. Ei noh, vähemalt zombidel on... It's just a flesh wound! Zombidel on kõik täis vähemalt, nii nagu sellepärast ei muretsima. Nagu hommiku sööki ei olnud söömata vähemalt. Need on väga maalased soolikad välja. Way out. See on ka väga ilusad soolikad. Gore statue, issu nüval. Väga kaunis. Oi, tegemist on kunstnikuga. Kas ma saan... Tahaks ka nii hästi joonistada. Ma okay. Siit ei saa kriipsu jõppa tormas. Kuidas ma saan siit nüüd minema? Okei. Okei. Nii. No oleks võinud vähemalt selle ülejäänud tagasi visata zombidele, nagu nüüd on see poolik seal lihtsalt mingi... Ai, Jeesus Kristus, härme ehmata. Yes, esimene zombi, keda saab tappa. Oota. Oppa! No palju on vaja. See oli natuke palju. Ma loodan, et see uks jääb suletuks. Mul ei ole erilist huvi nendega madistama hakata. See on siis segasem, nagu öeldakse. Ja, kas see tuleb keegi? Härra! Ma juba tulistasin teid. Palju on sul... Lase jalga. Oot. Lase jalga. See on zombi. Tal on vaja... Aju hävitada. Kui ta jälle tõuseb ellu, siis sa saad nagu... Siis ta vähemalt roomab, siis ta ei kõni. No. Kas tuled veel või? See on küll mingi, ma ei tea... Ma eeldan, et ei tule. Kuskil on veel... Ei taha! Oota, stop nüüd! Rahu! Nii. Teie palun magage siin. Palun, rahulikult. Kas mul on veel vaja? Nii palju kuule läheb lihtsalt. Kas see oli nüüd... Kas siit... Mul ei üldse see muusika ei meeldi. Kas sa saad aknast? Saad aknast välja rõnud. Ei saa. Ma saan midagi teha sellel tõenäoliselt. Mõtetu. Ma ka ei ole eriline fänn, olge mausad. Oleks saanud lihtsalt põgeda. Ma hea meelega oleks ükskõik kuskil mujal, mitte siin. Main hall, ma eeldan, et me peame täitsa tagasi. Jaa, sinna, kus me tulime. Tegelikult see ei ole veel nii. Oop!
Okei, ma võtan oma sõnad tagasi, ma tahtsin öelda, et siiamaani pole väga hull olnud. Aga no see on ainult kaks zombit, jah. Pane oma... Oota. Miks te olete nagu niimoodi vastupidav? Oota. Ma räägin, nad söövad putru iga hommik. Vana hea kaare elbe puder. Mine nüüd tagasi, palun. Jah, kus see upp või see enn oli? Mine mujale! Oi jumal! Väga ilus musi suu teisel. Opa! Okei. Okay. See oli ilus. Kaunis tõesti. Oi, näe. Keegi on ammustada saanud. Ma olen Auno. Ma olen siis Aunost kahju. Marvin, kas ma võin sind kohe tulistada või sa tahad nagu natukene mingi 5 minutit veel nautida elu? Mõtle, see on tõi mingi esimene tööpäev midagi siukest. Ja siis läheb lihtsalt nii fucking lappesse. Ah, fuck. Ma mõtlesin, et ma saan juba nagu päriselt ka aastada seda tuba. Terve tuba. No, ma toob, et terve see tema on nagu ikka saab nagu natukene tätsuga ringi teha. Okay, Lieutenant, I'm ready. Hopefully you'll be able to find a way out of this station. That officer you met earlier, Elliot. He thought this secret passageway might do the trick. Oi. This is good news. We can get you to a hospital. No, I am not the priority here. Lieutenant, I'm not just gonna leave you here. I'm giving you an order, rookie! You save yourself first. See on head värsket liha. I'd come with you, but I just slow you down. Mahlast liha. You'll need this. I can't take this. Stop. Kas on see... And don't make my mistake. If you see one of those things... Mul ei tulnud selle nimi meeld. Äkki saad aru. Take it out. Or you run. Ta on see... see, no... Yes, sir. Liiklusreguleerija. Nii, need zombid nüüd parema ja need jäävad vasakule ja ülejäänud lihtsalt. Stop! Ei tule! Nii, aga combat knife, heakene küll. See on nuga hoopis. Marvin, kas ma siis... Ma arvan, et see maha laskmine tuleb hiljem. Marvin? Äkki. Teem. Ei luba. Ta valutab oma kõhtu, las ta nüüd olla ja natukene on. Okei, nii, aga kas meil on midagi? Mis sa kiusad teist, kui teisel on paha olla? Kas näitab, oi fuck, mul on 17 minutit aega või 17 läinud? 17 minutit on aega, ma arvan, meil on nii. Ma eeldan, et on 17 minutit aega. Mina ei tea, ma olin aeglane. Nii, mis sina? Ära ole, siis nii aeglane, kõra. See on see. Oh. Kimi bullets. Siia ei saa. Ei, muidugi saab. Mul on nuga. Hell yeah. Tehtud mees, näe. Cool. Ma ei lähe veel sinna. Ma tegin selle vea eelmine kord. Selles mõttes, et loodatavasti ei tule kedagi. Oota, loodatavasti ei tule lihtsalt kedagi. Kas see uks on kinni? Siin on vaja võtit, millel on see äge sümbol peal. Siin on vaja mingi... See on puusle. Jah. Kes tegi mingi kõrdi politseiaaskonna sellise, et ei, sul on vaja mingi 3 embleemi sisestada siia kuju sisse, et sa saaksid kuskile minna. See ei ole absoluutselt nagu praktiline, ma ütleks selle peale. Kuidagi peab tööpäeva lõbusamaks tegema, kui neil juhuslikult tööd ei ole ja zombid nagu ei võta linna üle ka midagi sükkast nagu. Küsimärk. 3 medaljonit. 3 medaljonit. Selge. Mu uks läks vist kinni. Jookse nüüd. Suveks saledaks koos Resident Eviliga. See on kõige ebapraktilisem politseiaaskond, mida ma tean. Kogu Ameerikas. Nii reaalses kui fiktiivses. Ühesõnaga järgmine postitus tuleb selline, et millised on Ameerika politseiaaskonnad. Ameerika kõige ebapraktilisemad politseiaaskonnad. Top 10.
ma jään ootama. No, Raccoon City oma on kindlasti nagu mingi vähemalt esikolmikus, kui mitte esimene. Nii, aga Marvin, sa siis jää siia ja hold the fort, nii öelda. Tšauki tšau. Bye. Toataim. Selle sa vist selle spreiga vist ei saanud kombineerida. No, just mitte. Proovi. Ei, see ei ole see. Ei, see ei ole ka see. Peaaegu. Aitäh. Kas ma saan siit? Yes. Kombine. Ja, ei nope. Ma saan vist 200 teha korda. Ja, 200. Ja siis sa saad selle sprei. Ja vist oli see kaks spreid. Seega. Ma ei mäleta, et ma nii mingid, ammu mängisin seda mängu. Mingid süsteemid olid? Seda originaali. Miks siin nii pime on? Mulle ei meeldi. Juba ei ole fan. Spoopy! It's already spoopy. See mängaks on mingi Halloweeni ajal välja tulla. Jah, ütleme nii, et... Ei ole olu, see suts, et Halloweeni me võime teha iga hetki, et... Jolo. Härra? Härra, kas teiega on kõik korras? Kas on vaja? Leon, miks kas on pead vaja? Miks sa näppima kõike? Oh! Oh my god, mine kanni! Juu! See... Ei meeldi! Mul tulid siuksed külma värinad, mul on niigi täna külm olla täna selle viimane. Selles mõttes, et originaalses Resident Evil 2 hüppavad ühest aknast välja koerad või seda tähendab sisse. Ma... Kardan, ole on... valmis. Igaks jooks. Kõigil on mingid väga, väga nõme. See oken on lahti. Kas saad, ma võin su kätt hoida niimoodi natukene mingi. Jaa. Kõik on korras. Ja, palun. Kõik korras, kõik saab korda. Mõtle Vicker, Carter, Liblikatele, suhkruvatid ja üks arvikud ja... Okei. Okay. Lase tädi tuppa, ma arvan, et tal on ka kõik. Kus on? Tead emaga midagi. Use. Nope. Use. Nope. No siis jääb ära. Sa saad selle akna lahti teha. Sorry, Antti. Hei! Hei! On ebaviisatest, Edi. Ootan nüüd, ootan ära siple nii palju. Nii, see on üks. See oli kaks. See oli kolm. Nii, tusi. Kus on veel vaja? Paneme ühe veel. See on küll naljakas, et läheb kolm... okei, rohkem veel vaja. Pane nuga, raisk! Pane nuga! Oota, nüüd, oota nüüd, Jeesus Kristus. Oh my god. Oota. Ei. Pane nüüd seda, katte enged. Ei. Sa lased ennast nii palju mingi võõral naisel musitada. Nuga, ma panin tähele, et see mu nuga on tema selles kinni. On. Katte! Püsi maas! Nii, nüüd, anna see nuga siia, raibe. Millest need zombid küll tehtud on? No täitsa pekkis. Oota, nii. Full health. Small, ma arvan, et small on okei praegu. Yes! Väga hea. Hoiame selle teise mustadeks päevadeks. Reload. Kas tasub? Jaa! Ma ei arvanud, et see uks on lahti. See... Nii siin on midagi selge, väga hea. Heakene küll! Huh. Mingi väga sassis kontor, nii lohakad inimesed. Ma ka aru ei saa. Nagu oleks olnud mingi väga siuke pikaajaline... Nagu ma mäletaks, kus Weaponski üldse, või see Weapons, mis iganes oli. Relvaga app ühesõnaga. Kus see on? Ma ei tea. Weapons locker, jaa. Record of events. Mis te räägite mulle? Jeesus Kristus. Returning the Sanctuary Shelter. No jah. Heakene küll. Siin mingi asi on. Siin juhtus midagi. Ühesõnaga, midagi oli ja rohkem pole mäda. Meil 10 minutit aega. Fuck. Kodestatju. Meil on vaja minna
Fusebox, ei, see ei aita mind, oota. Records room, operations room, safety deposit, kas ma näen kuskil? Heakene küll, ma ei näe mitte midagi. Ühesõnaga ei on selle nimi. Opa, selge, never oi, mind. Oi. Never mind, oi, poiss! See on... Sa oled siuke... Ta, vaata, tema on õige, tema ei jaga inimesi sööma, tema läheb kohe selle söögi automaadi juurde või mis iganes see ka ei ole. Ta krõpsu, miks sa ei lase poisil süüa? Pois. Oi, see pea on katki. See oli küll ikka ilusti roosiks. Nii, siin ei ole midagi. Kas ma kuskil midagi? Kas sina kütsid midagi? Kas olid sina? See oli pigem mingi... Ma arvan, et see võis olla Nice Was Zombie, aga... See võis... Kõlas küll vist seda moodi. Tundas küll Nice Was Zombie moodi. Safety deposit... mis asi sina oled? Ei! Siin on rauselt keegi. Siin on natuke liiga palju ruumi. Üks onu tutub seal. Oppa! Siin on ka natuke liiga palju asju. Miks kõik uksed laati? Mulle ei meeldi absoluutselt see. Siin on... relvad äkki. Siin on mingi asi. Mingi... Seal on ka Steel Boy. Nice. Kas... Ei olegi Billy Boy. Weapons Locker. Sina. Use. Boy. Võta kohe. Mahlane pump ja läheb. Let's go. Yes. Need zombid lihtsalt yes. Ei oska oodatagi nüüd, mis neid ootab. Järgmine... Võta nüüd see teisest kapist ka need asjad ära. Järgmine zombi saab Steel Boy tunda. Need on... Mul on vaja mingit asju. See on teise poole ei see pumbal. Ma saan aru, et on. Ma lihtsalt mõtlen, et mul on vaja mingit asju. Mis? Jou! Ups! Mis? Ah, no ei, jah, see... On sul nagu... Kogu naha maha lihtsalt. Ja käsi läks läbi kõhu. Oota, nüüd ma sain aru. 203, ei, mul on vaja 208. 28. See on ikka täkk. Kus on nii? See on siis 2. Fuck, mul ei ole numbrid. Fuck! No heakene küll. Kus on nupud? Kes nupud ära siin? Nupud on puudu, mis asja see on? Siin on nuga. Siin on... Tooge nupud. The fuck see on? See on mingi filmist. Ja siis siin on 109. Ei! Oh, wait! Hold the phone! Hold the fuck! Vaata, milline ta välja näeb. Härra! Saage nüüd aru. Teil ei ole vaja. Nii, ühesõnaga. Aitab küsust küllist, näe. See töötab nii. Mine nüüd! Mine nüüd! Leon! Leon! Ära, puja. Ära nüüd! Käkeredes, jopp, Antonio. Nii, oota. Ei, oota, jaa, 6 minutit. Fuck, ma ei tea, kuhu minema peab. Lockers terminal, mida mul vaja on? Pouch äkki. Ma ei saa, sest mul ei ole numbrit. KTM, kus on number? Äkki see oli pisik asi on number, ma ei tea. Oota, storage locker terminal, memo, spare keys. Spare keys. Oota, kontrollime. Siin on mingid väiksed asjad. See on nuga, see on pohku. See ei ole see spare key. See pigem näeb see mingi, see on mingi... vanaaegsed need kaamerad, see filmi rullu vist. Ühesõnaga ei, siis lähme mujale. Lähme sinna teise tuppa, enne kui me... Lähme, avastab natukene. Äkki tahab mõni zombi veel musi teha. Aga see tuleb, aga see ei saa vist läbi sealt. You are safe. Ui. Nii, siit, ei, oi, siin on uks lahti. Mulle ei meeldi see, mulle ei üldse meeldi see. Mulle ei meeldi, aga, zombi hääled. Aga meil ei ole aega mõelda. Näe lilla taim. Oota, mis asi siin mulle vaja? Mul ei ole siin ei ole midagi teha, võtta see. Red herb, jah, panen see siia, jah. Mitte, et me ei jõuaks midagi teha. Film containsid. Fuck! Jaa! Ma tean! God damn it! See peaks safe room siin, sa peaksid olema safe. Ma arvan. I think. No jah, sellest ei ole väga kasu. Jalo. Oi, härra!
palun olge seal, palun püsige seal, ma lähen ülesse. Miks siin nii palju korruseid on? Kuidas ma peaksin selle poole tunniga läbi tegema, kui ma ei jookse? Mis asi sina oled? Combine. Sa lihtsalt ei tee, ne? See on... Kas... Ma ehmusin selle varju peale, mis asi see... What the fuck, see nii? What the fuck, see varju? See on see. God damn. Okei. Okay. See oli küll nagu sõike tore ja tiilikas. See on spooky. See tuleb mingi kerge shitstorm vist kust. Kalt poolt tuleb kerge shitstorm. Wooden boards, cool. Rahu, kõik on korras, kõik saab korda. Gunpowder, ma panen seda kuskile. Thanks game. Võtta hell. Juh, miks see kõik nii? Mingi väga veide, väga veidrad asjad on seal politsi jaaskonnas. Kim mannekeenil. Mis see sinu oled? See on kotike. Hip pouch. Cool. Sain asju juurde. Some guy scribblings on väga head. Ma ei pannud üldse tähele, mis ta kirjutas. Väga huvitav. Meil on küll. 3 minutit. You can do it, I believe in you. Kus nüüd? Pane siia, mis iganes. See oli selle gunpowder. Nüüd tuli meelde. Fuck. Tuli meelda, see jobi tuleb ju ülevalt seal. Mis see siin? To any survivors, blind as bats. Kes on blind as bats? Lickers. Eks siis need tüübid, kes olid ukse taga, akna taga. See... Need on pimedad. Yes. Kas sa oled siin juba? Aga nagu mis see siis tähendab, et sa pead hästi vaikselt kõndima. Et ma ei tea. Või nagu... Mis? Kas ma siin olin? Olin küll. Ma olin siin. Vatasid mii! Mis asja siin olen? Opa! Kii! Ma tean. Kii on käes. Ma tean, kus see läheb. Ma tean, kus see käib. Kas see tüüp tuleb üles või? Joo! Aitäh! Aitäh, mees! Hüppa üle lihtsalt. Või pane... Mul on praegu kuule küll. Vaata. Opa! Nii. Oppa! Jääkki nüüd küll. Nüüd tärkab ikka, et sa tellu ainu. Oi. Tädi! Tädi! Tädi, järge! Tädi läks pidu pikale. Oi! Oot. Mul on kiire! Mul ei ole aega praegu siin jamada. Jookse! Kui ma mäletus, kuhu... Kus ma tulin? Siit tulin, ainu. Vist. Ma loodan, et sina, et... Ei. Ei, see ei ole absoluutselt õige tee. Tagasi. Siit otse. Ei, ma tulin siit kuskilt keskelt. Ei. Sa tuli mingit uksest. Fuck, ma tulin siit. Türbel. Siit uksest sisse. Siin ei ole ust. See teine uks paksu poisi juures paremal. See oli enne kinni. Ja siin ei ole võtit minu vast. See on kinni. Oi. Need hääled ei kõla üldse hästi. Need ei ole minu lemmik hääled. Ei, absoluutselt ei ole mu lemmikäled! Man! Ta teist kalli teha! Issan jumal, palju su pea kestab! Kõva koljuga venda raisk! Palju su pea kestab! Lase kaela pihta, äkki siis lendab peale... Nii, oot. Kas ma siin käisin juba? Jaa, siit see... Ei! Sa nugis, see on sportlane ju. Kiki! Ossur raisk! See oli see, kes enne magas. See oli see, kes magas. Issan jumal. Stabiliseeri enda kredi. Oot. Härra, tugi siia. Tal sai vist lõni jatku. Siia. Oi jumal. See kolju on küll lännu. See oli küll väga ilus. Kas ma jõuan kuskile minna veel? See peaks olema. See luks. Jõus. Mine läbi. Esimese sala ukses saime lahti. Et katsin. There you are. Come here. Take a look. Yes. I knew she'd make it. Oh, you know her? Yeah. Name's Claire. I came into town with her. You can get to that courtyard. Through the second floor. East side. I'm on it. I'm on it. Thanks, Lieutenant. Because... God damn it.
Thank you for playing. Aa. Jesus Christ. See oli, me tegime... Meil jäi aeg üle. 0 retried. 25 minutit. God damn. Ja mõned vennad on saanud 13 minutiga. Ma osad on saanud alla kolme. Kolme? Mhm. Sest sa jooksid läbi selle. Nüüd ma tahaks tegelikult näha, kuidas nad käivad, aga... Jeesus. Find out more! I want to find out what's happening here. She's the one at Umbrella responsible for unleashing the virus. Seems to be evolving much faster than expected. You gotta be kidding me. God only knows what's down here. What the hell? It'll be you. Let me go! I'll get you, you fucker! Shit. Ada! Sherry, I'm coming! I'm not handing over anything! Oh, Jesus Christ! Who's that? You don't know what you're up against. The whole place is coming down. That's a pretty damn good idea. Plus. This is Hunk from Alpha Team. Man, I thought you were all wiped out. CSGO vibes. It's a hunk. And he's a hunk. Ja see oli Tofu. Tofu. Mhm. Why? Ei, ma ei taha seda osta. Ma ei taha kunagi seda mängida, no. See ei olnud nii hull. See on spooky. Ma reisid ei taha teada, mida sa siis teed, kui sa reaalselt mängu pead mängima. Ma pead seda reaalselt mängima, selles ongi probleem. Oi, seda ma tahaks küll näha. Palju mähkmeid varuma. Ja seda kõike reedel.